N zaani kpe ka niŋda marihabi kanna zuŋɔ dabisili ŋɔ asafihili saha zuɣu. Program ŋɔ zuɣu ka a yɛlibɔra zaasa paari ya. Dini n-nyɛ din sa binshɛɣu kam din gbaai movie yɛltɔɣa. Ɛhɛn, kpɛrigu binshɛɣu kam zaasa kpe. Din pa kpe, a naɣ nyɛla luɣ shɛli polo, di ŋɔ di buhimmi kana ka a nyɛli maa yaa. Di zuɣu nuu pam ka a zaŋ a pahi n zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni, na so ŋun nam du ka galisi ka nam ti zaasa. Ŋuni n-ti ti alaafee ka ti ti hankaya ka niŋ ti yiko hali ka a safihili saha ti paara na ka a diri di daanfaani ŋɔ yaa. Di zuɣu ni zani kpe ka puhi ka paɣa pam nyɛ ŋun be luɣili kam zaa sa, ŋmampirigu ka a yi be, ka Nannuŋ, Dagbaŋ, Zabaɣigu, Ghana bee West Africa, luɣili kam zaa sa ka a yi be ka doli program ŋɔ puhibu suŋ nyɛla din chani a sani. Of course, zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yaa mali bin maŋa pam ni ti zaŋ tin ya, dini n-nyɛ din sani ti yɛn zaŋ ya mi labisi nyaaŋa. Ɛhɛn, ti ka yiko di yɛn zaŋ ya chaŋ tooni, amaa nyaaŋa ŋuna ti ni teei tab nyaaŋa binyɛr shɛŋa din daa niŋ, ti ni pii di zaɣ yino di zaɣ yinga zuŋɔ dabisili ŋɔ n-zaŋ ti a. To, amaa zuŋɔ, ɛɛh, zuŋɔ ŋuna, ɛɛh, ti yi nyaaŋa maa, ti yi nyaaŋa maa yaɣa a zuɣu, a din nyɛla ka a bɔhi a biɛli yaa, ɛɛh, because di tooi niŋ ka ti yɛn di fiila shɛli maa ka, ɛɛh, di, nyin bi tooi fall within lala category maa ni. Di yi niŋ ka a bi tooi fall lala category maa ni, a biɛli, a mini a biɛli ŋun ʒiya ka yi yuuni ŋɔ, a ku bɔhi o, O gba zaa sa ni to n-kahiga din daa chani shɛm lala saha ŋɔ. Of course, ti yulimi, ti yɛn kpuɣila zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn yulimi bee ka ti yɛn kpuɣimi saha shɛŋa TV nim ni daa dii bi yoli ya ŋɔ, TV nim daa dii bi yoli ya ŋɔ ka sinii nima ti daa tooi daari kpɛri yiya ni ti yuuni sinii. A ni tooi yuli fɔŋ yiŋga ka di nyɛla yili yiŋga bee yiya ayi m-mali TV. Ka di TV yulibu mali fitiina pam. Yi daa yɛn yuli TV ka di ŋmanila irin ka di ŋmanila tɔbu ka yi ni yɛn tuhi n-nabi TV lana ni ŋun yɛn yuli ŋɔ ka di ti ŋmani tɔbu. TV lana yi ti bɔri gba ni o gbihi o ku tooi nya li easy. A yi nyami ka bɛ chaŋ ti bo binyɛhiri n-vibi o bɔgila puufunima mini o neetinima ka viiri n-vii pateesa nima ai ka a be a duu n-tahira ka ti gba be sambani ni tahira amaa ti gba yɛn lihimi a bi chaɣ ti lihi ti ni kuli yaɣi ti yɛn nyami lihi eh so zuɣu dabisili ŋɔ lala bini ŋɔ ka ti yɛn teegi ba ti yɛn piila zaɣ yinga ti yɛn yulila sinii shɛli daa be GTV zuɣu ka bɛ boli li Journey to the West eh pansuɣu Journey to the West n-daa nyɛ ya Ban mina zaa daa booni li la Hunkuun jiŋla, jiŋla n-daa yiɣiri la ka baajaya be di puuni ni ŋun daa yɛri tasibaha maa Shifu nim zaasa daa be di puuni. Ti ni daa booni shɛli Hunkuun la ka di yuli Hunkuun, di yuli n-daa booni Journey to the West. So zuŋɔ dabisili ŋɔ, yes, ti yɛn teela tab biɛla lala sinii ŋɔ maa ka kana. Zuŋɔ dabisili ŋɔ Abdulbasit Kulichiri nyɛla ŋun kpɛna ni o ti tabi sɔŋ ma ka program ŋɔ maa niŋ. M mini o yɛn discuss lala saha maa binyɛr shɛŋa din daa yɛn niŋda ti ku yɛn teela taba nyaaŋa ti ni yina luɣ shɛli polo ka ti appreciate kamani yes Naawuni Naawuni ni tabi sɔŋ ti zaasa biɛhisi shɛm ŋɔ ka ti puhi ka paɣi pam. So ti yɛn niŋ shɛm ti yɛn chaŋ ti deei lala sinii ŋɔ maa di bela Journey to the West. M mina zaasa ni daa booni sinii shɛli Hunkuun la ka di yulibu daa zaandi tɔbu la ka ti chɛhiri niriba takɔriti neetinima ka viiri bɛ binyɛhiri ka bɛ tahiri ka ti tahiri la. Ti ni deei li ka labina, ti yi labina, Abdulbasit kuli chiri o ni kpɛna ka m mini o pɔhi yooi tab ka ti zamzam lala dini maa zaŋ ti a. Asafihili saha NTV zuɣu ka a gbubi ŋɔ. N yuli m-booni Abdulsomid Samakusi. 师父， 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 留下我吧。 记下了吗？ A bi niŋdi kirigi Paɣa suɣulo din dee niŋ ka ti ni labi nyaangi shɛli ŋɔ maa nyin daa bi tooi paai li eh ka a taali n-nyɛ li a din kuli nyɛla maa mini a ma bee a ba n-ʒiya maa bee a biɛli to a ku bɔhi o eh ini ni pa miri cho telenovela nima la data nim mini binyahari ai ai yɛri tum tuma pam man ŋɔ a ʒila a duu ka di mahi ka a yuli ma Yɛri daa tum tuma pam. Abdulbasir kuli chɛ. Girls maa ban to kuli ban tɔhila dee kunkumba ajabiye dee bin bo n nyɛla shashe film maa yɛri yuli bin kara pam ti Okay, Journey to the West, tira booni li Hunkunsi. Lala saha maa i fɔŋ ni yilli ka i daa lihiri dini. Journey to the West yaa tira yuuni la yaata. Okay. O yili fɔŋ daa paai yiya ata. Daa paai yiya. Daa paai yiya ata to TV yini maa mi daa bela ti yiŋa. Oh, okay. Ehe, so to daa niŋ ka tini n-dii maa mi bin niŋ li maa mi bi daa niŋ li mi like GTV maa bɛ shɛba like bi daa niŋ li la yiya yiya ka one yiya ka bi dii niŋ li. So like first one maa ŋuna ti yiŋ daa ka TV because n yab duu n daa mali TV so n yab mini ŋun ni daa be shɛm maa o daa ku like o daa ku di daa ku beni TV n ku bala di daa ku nyɛla some black and white TV ŋɔ ka ti daa gbaai ŋmɛri slack dee din daa ŋmɛrindi kpib kpib maa hɛn n ŋmɛri slack li TV maa mi bi maanda so Journey to the West saha daa yi paai fɔŋ yili shɛli daa be ti side maa paɣa so kɔhiri shinkaafa Kano 998 Azuri kaya bɛ yiŋ maa ni sambani du shɛli daa beni ni ka ti daa yi chani ti yuuni li ti daa yi chaŋ di tɔbu hali a daa mini chaŋ ti yuli li gba ka kuli ka bɛ yaagi a la goota ni chaŋ ti paai because goota daa bela nimaani so like Yi na ku yɛn baɣila takɔro maa ni yuunda kaman binshɛɣu yɛn niŋ gba yi ban be nyaaŋa maa tooni maa la yi na ku daai biɛla ka a yɛn zani ŋ-ŋɔ shee bɛ na yaagi a goota ni n-na ku ti paai ka lan labisi a na ka a ti naan lan yuli din kpalim. Secondly, naawuni yi daa mini kana di yulibu gba kaman maa mi di daa tooi zoya takɔriti shee maligim maligim maa naawuni ka koli mi jira kaman saha mini koli mi jira ka bɛ be takɔri shɛli ni ka di shee bo kuɣa na N-ti du n-tam tam ka mari taba, ka du lan tahira ka yi tahira, ka o tahira ka yi tahira, ni di yɔri vuri ka yi ai chɛla So di mali nambɔɣu. Ti yuli n-di characters, Journey to the West, ti daa mali Hunkun, Hunkun, Baajɛ, ŋun yɛri tasibaha maa, o Ai, ti daa booni o ya kom ni doo. Kom ni doo. A favourite character daa nyɛla ŋun bi puuni? Ai, jɛm ŋɔ n-daa kuli nyɛ hali din daa be shɛm gba maa mi that time ti daa tooi zooya yi yuli film ka yi gba yina ti performira ehe so ti ai ti daa kuli yina n gba yɛn bola dari ayi n puli li pa ŋ-ŋɔ n-lo a ni yɛn zaŋ n vooti ga ehe ka gɔɣi nubihi ŋ-ŋɔ ma n kuhi ku chani ehe ti daa kuli yɛn acting man n-nyɛ Hunkun so man favourite character daa hali ai maa mi since maa bɛ daa yi ti na yihi shɛba na ka o bi yirina gba bɔɣiri pun wumda. Nyin ku nyaŋ ka bi weesiri a taa, nyin ku bɔri ni jɛm ŋɔ n-yirina ka nyin yuund o. A mi ŋun daa nyɛ man favourite character? Hunkun daa mali o tima laasabu ka o nyɛ paɣa ka viɛli pam. Di daa ti miigi ŋun o sani ka o paɣa maa n-daa check o pam. Bɔ daa chaɣ check o? O daa viɛlimi kaman maa mi last time maa viɛli n daa na bi viɛli ka n pun gbubi li. A ʒiya maa a baŋ binshɛɣu yuli. Daa ya shɛli ti n daa nyɛli zaa. No, like zɛli daa na bi yoli ka laa paɣa ma ma yi teei laa paɣa maa yi daa ti yuun ku ni ku O ku du sagba zuɣu. Eh, o nyɛla fa ku shi. Bin yi duri so santi, o yi duri so santi deeri daangbee maa. Eh, nimaani ba. Eh, ti ni daa lihirila luɣ shɛli daa nyɛla eh, Lamashɛɣu Dariguha fɔŋ. Eh, ti daa mali yi shɛli m ba Mutafa yaŋ. Eh, o daa mali o ma paɣa kpɛm, o ma paɣa kpɛm maa n daa mali TV. N tiɛha lala sunsumbili maa zaa ŋun daa yi bala. So ti yi daa kpe nti lihira n tiɛha ti daa tooi niŋ kpa keeni n lihira ka di tibi naai keeni n kuloosi ka di nyɛla o binfo mi ku nyɛ ban ʒi tooni. Naa teebu ka a teei maa nyɛma sora yi tumiya pohim sora kama i daa dɔri a ku nyɛmi sori ku niŋ mistake ka binfom nyɛ don binfom n nyɛ yɛn kulimi hali duu maa la n nyɛ yɛn kulimi to ti fɔŋni wunda sora bɛni n ba so ŋun daa bɛni Ka bɛ daa booni o Misa. Misa bɛ daa ŋmaa yi daa kpe, tɔ ŋun daa kɔŋ o maŋ pam, binfa maa daa yi nyɛ yi daa bi kuna, di bi ku jɛm ka di pa ŋun nyɛ ŋun daa yɛliya ni n du m binfa mini TV ŋun bɔra ka ŋun bɔra ka o yiɣisi yi ehe to o yi daa ku yuunda a daadua zaa binfam din nyɛ binfam n nyɛ ŋuna yɛma ŋuna yi kul o sim maa o saha ka a teei ŋɔ. Ka takɔriti. O nyama tɔrim biɛri maa yaa. Ma duu ŋɔ lana din daa yi niŋdi shɛm, duu ŋɔ lana ŋun bihi yɛn bela duu. Ma ma bia, nyama bia kam ti a bia kam malila lala putɔɣu di yuli ti yiŋ tia maa. Yi yɛn yuuni nyama ka ka o ti da takɔro maa niŋ ya o yi o ma o yi o ma ka o diri o maŋa bee kaman yaa di yi nyɛ yili ŋɔ ka yili ŋɔ bia yili ŋɔ kaman yiŋ ka TV be to ti gɔra nyɛ ŋuna n nyɛ Jack so ku niŋ a binshɛɣu ka a yɛl o ni o tinda yuŋ ŋɔ o bee n ka yiŋ ti yuli TV o a shɛhi maagi a maŋa o ku niŋ a binshɛɣu ka a tinda ŋɔ a ti ka a tiŋ a ti yuli TV so TV maa ye man baa ni daa ti da TV chɛla n dimaŋ daa yaɣiya. Ban daa mini yi gba yɛn zaŋ mi di hali ti ma yuŋ ŋɔ di niŋ ka a kpɛna ti du ti yuli filim ka a ku nya o dala bindirigu ka o ti ma ka o ŋmaai niŋ a ka a puli ku yɛn pali domi a chaaji ka a deeri maa di yɛn niŋ ka yuŋ paai ka bi kana ti yuli. Ti ni yiŋ TV tuuli nyɛbu dali dindali maa ti ni daa wuhi ninkuunsi pam ti ni daa ku sɛtila rɛkɔd n ku gbaai TV n lihili asiba hali ka yuŋ ti zibi. So daa bi chaŋ shɛli. Kama pumpɔŋɔ bihi ban ni yɛra mali bin yuuni program. Program shɛli. Di yuli daa ku boli ti. To a yɛri yɛn yuli program yɛn yuli program ka kama TV zuɣu binshaɣu yɛli daa bi biɛri maa ti paai binshaɣu daa biɛni talking point. Yɛltɔɣa gbaliŋ. Daa ka ti daa Talking point maa eh ni news maa mi kamani ban ni daa da TV time shɛli maa like then maa Silimiinsili kani ŋɔ din nyɛ ti mi ya maa yɛltɔɣa maa ti ni bi mi bin yɛri hali gba bɔɣa bi yɛri maa di ku nyɛ ti mi ya nyama yɛn ʒimi ni yi yuli binshɛɣu daa beni yaa kaman Beast Master daa beni bimbo nima Simba thank you ka yi ʒiya kaman ka bɛ na zaŋ lala binyɛra talking point eh bimbo eh news to binshɛɣu daa bi biɛri maa ti paai m ma n koma bee eh to biɛri n last. Ma di ŋmaa a din daa kama. Bɛdia ka bi niŋdi mmanko to din daa na so gba daa nyɛmi din daa na so gba kama ka a yuundili ka di na entertain a bɛ ka a bi bɔri daa nyɛla agro agro ŋɔ a ka a bi bɔri bɛ din daa na ku so ŋmani entertainment biɛla bɛ dinni. Bee by the fireside. Eh to eh to to din thank you to din daa ŋmani yura yura yɛltɔɣa din bihi bihi din daa na so nyama. Tira mali TV shɛli ti fɔŋ li, o yi wumda dee ŋun daa paɣa so ŋun kuli ʒi tiŋ sambani ni chimdi zahim maa Maisha. To ŋun duu o TV ŋun daa dala TV ka nyɛ liɣiri. Domi o ni da TV ka nyɛ liɣiri maa o kɔhirila daguli so biɛɣu n-neei shɛli a daŋdi liɣiri laɣisibu. Domi a yɛn kpe nti yuli film a bi da ice cream. A bi da ice cream a bi kpɛ bee ka a da zaham o ni kɔhiri dagu shɛli maa di ku tu ni a da to o gba dii bi niŋ samli pam domin yi kpɛna maa di pa shɛli yi nyu koma ka nyɛ bia ka like o gba ŋun yɛn compensate shɛm bala maa and I remember m ba maa ti ti story shɛli kamani curfew ŋɔ saha Curfew saha ka ka current curfew shɛli ti nini ni neei ŋɔ ni previously bɛ daa ti niŋ curfew shɛli kaman ka di ʒiya maa mi curfew saha TV nim ni daa bi yoli maa kaman ka bilim ka TV yubu ku ku kpɛba hali Naawuni so alahisiri field na m-bɔŋɔ ni o takoro ka bɛ daa yi chani ti yuuni li so bɛ yi chaŋ ti bahi takoro maa ni yuunda curfew maa saha yi paai ka o kari ba ka bɛ kuli kuli so curfew ŋɔ saha paaya ka o kari ba ka ban niriba ayi beni ni bɛ kuli Din ku kpe bɛ ʒim ni ka bahi yuunda ka curfew saha paai. So ni mi daa kpaai la, bɛ yi kpaai taŋkpaɣu gravel bee bihigu sɔŋ takɔro maa bɛ dula ŋ-ŋɔ so ka bɛ duli bihi n-sirigi ʒiya yuunda. So ni ka soojanima ti kanna. So ka o zo maa o mini ŋun bahi yuuni maa ka ŋun nya bɛ ni kanna ŋɔ ka teei dɔni gravel ŋɔ bee taŋkpaɣu ŋɔ mini takɔro maa sunsuuni so ka paɣisiri o ni o dɔni maa ka ai ka ŋun nini ku mirigila bini. So ni sooja ni ku tahi hei ai ka waɣiri puba ka o guuya kirikirikirikiri lala ti daa dii kani maa ni o guui guui nti gili kpa yili shɛli daa yi ti sayi maa ka o daa boli maan maa yuli ka n tam ni ka o yi baanjira ka gbubi furila kanna bia o nyin nyɛ bia ni ku kabi ya ka wula boli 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 ni sooja nim kariti wula ka a di yɛn niŋ a baŋ o maa naan ku ni gbaagi o ka chɛ N daa ni ka o ku kpuɣi furila maa ŋ-ŋɔ mari daa niŋ ka o ku kpuɣi ka ku ni o pɔbisi o kpee maa zaŋ tim o kpee duu. So a yi yuli kaman TV din ni tum tuun shɛli di set record pam pumpɔŋɔ TV ni ti ni ti hali Facebook live ni ti yina gba a ka TV ka a yuuni ŋɔ. Ka Naawuni tom yu pumpɔŋɔ bihi maa ban ŋuna la ban yi ʒi binshɛɣu ka bɔhi ti ni tooi mali answer. Last time I can remember n daa bɔhi n daa bɔhi zaɣ kuri so ah Ye je ni to the west ye di gbunni kuma ma ni di gbunni nyɛla wuntaŋ yirila ŋ-ŋɔ ka tiri ma ŋɔ. Ya sola kuuya ni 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 yili shɛli daa beni ka ah ka zaɣ kura maa ku yili ka ku fura gam beri gam beri beri gam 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 beri gam beri na ka ka saha ti ŋmani pa kaman ti wum yila ŋɔ ka di ti nyɛla bɛ yɛrimi come baby come baby baby come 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 baby come baby na ka ka dama ŋɔ bila ni gam beri gam beri beri gam gam yila yili shɛŋa din yi ni waya eh pɔi ka ti naan chɛ lala topic ŋɔ maa eh a mi ni ti ʒiya saha shɛli ŋɔ. Sinii shɛŋa zaa ti ni ku kali ŋɔ yɛri daa ku lihili ka bɛ nim ka ku nyɛ ninsalinim di saha maa ti ni ʒiya saha shɛli ka bɛ na ka paɣaba. Eeh to lala yɛltɔɣa maa n yɛn teei li mi Naawuni zuɣu o yɛn yɛli a n-wunda bi ti ni yɛri filim shɛli ŋɔ a na mi m-baɣili takoro ni n-yuli filim bee ka nyin ŋun kuli yuunda ka binfo mini nyɛ filim yulibu shee ka bi kara a yi na ka paɣa distance Naawuni zuɣu a di a maŋ zuɣu A bi mali. Di ku tu ni distance n yɛn zaa ka a di mali kaman bihi anu chana. Eh, ŋun na mi ku yuli film ka binfom ti nyɛ ka bi kara bee ka di yaa nyɛ a bahi la takoro ni yuli film bee ka a kuli bi yuli shɛli a na mi yuli Journey to the West ka ka paɣa this time naai zuɣu a bi mali bi galim ma pam bin wumli bin wumli a fa bi galim ma pam. Ka mali tiri n ko dɔɣiri kpɛma Mohammed Hafiz aka G-Face Mami, din to oh. la sa man be ŋun daa pun mali TV bo du n ko puhi la n biɛli. Oh. Yɛltɔɣa shɛli ka di ni ho. Like a ku puhi eh, like n biɛli n ku nyɛ o ka n za TV okay. ko Muhammad Hafiz aka Man biɛli n ku bala so n ku puhi o ka yɛltɔɣa shɛli. N gbara malila n gbara malila n da ko so bet last year maa n daa bo paɣa to Alasana zaɣ waɣinli ŋɔ yi ka na ʒi shee ka yili ŋɔ Ahmed ti na ʒimi by December yi ka na ʒi shee ka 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 if ti ku yɛn tim bia ŋun ka n booni na ti timdi a bɔŋɔ zaɣ sabinli ŋɔ sansua n daa bo paɣa ti o last year maa so this time o gba lahi ka dakoya ni ka che o ko o ko yɛla n daa ku bɔri ma but this time a ni sort o maa ti yili ŋɔ Ahmed maa ti ku zolo la mara by December o bi nya paɣa ti yɛn ku ka di wuhiya ah Dakoya use dunia yaŋ zuɣu ka Dama ŋuna nu chimda a da nu chimda ŋura di so. Ya ma. Eh so so da ŋɔ pun ya ye ko ye niŋ ya o. Lo ka le na ti ye ka kobili do tampuli zuɣu. Yɛn baŋ dan shɛli kpam ni yɛlim daa ba. A bɔɣa ni niŋ Beast master eh bimbo je film shɛli daa ti beni ya. Michael bee wera ka o mali watch ka o chɛla film like film na na yi TV ni. Okay so so re ye pun ye pun ye to I doesn't ke no. Ne nyɛma maa so gba n beni eh so daa gɔbiri chinchin tiri news. O gba n do a yuli o na a yuli o news kana eh a yuli o news ka ka paɣa a bi mali bi galima pam n na di tu ni this time zaa ka a mali paɣa eh na so di kuli shɛm la ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ku kpuɣiyami ni ti labi nyaaŋa nti nya nya binyɛri shɛŋa din daa niŋ ka ti ka ti ban daa bi tooi paana kaman irin ni siizi TV nima n-nabi ka ka yuŋ Ka ti paai biri. ka ti baɣisiri gindi yi yinsi ka yi ti ti tani ka pali lala Eh, sinii ni maa shɛli o yuli naai. Eh, ni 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 paɣa paɣa so n-kuli lihi seasonal movie hali ka o yi dan ti yi tuma ni kana n-ti gari kpe bedroom ti su kom n-yina n-yi To jaba. ka ŋun ti kooli o yidana n Why not? ah, niŋ a kumna n nyɛla a nɛma ni pa ni pa To ka dina yɛn man ŋuni yɛ zuŋɔ ka yɛn fi n guna amaa mi n ŋugi n decoder waya ka ni yɛn yɛn paɣaba zuɣu ka n ku chaŋ ti sɔɣi ŋɔ ka yɛ di saɣim domi nyin lan ka duu laa bini maa ni ku yɛli shɛli kunkun baa yaa yaa n ku yulli hali nyin lan ka duu domi bi yɛn yulli la zuŋɔ n yulli biɛɣuni n yulli kaman ka n sɔɣi ŋɔ ka waya bini maa mani ayi di saɣimmi maa shee n boli dee Bɛ na ka ka nyini maa ŋ-ŋɔ dɔni gba bɔrila bihi. Ka di kuri tuma. Ka di. N yiŋ mali paɣa n-daa mali n-daa mali puu ka bɛ niŋdi ka ka bɛ niŋdi prayer hali ka bia maa ka bia maa ti paai 2 years ka sinii Ka ka na bi na ka maa ha wula ka a yɛn niŋ. So din kuli A yi ku nyɛ nyɛri shɛm o yi a yi ku nyɛri remote n-daa dihi taɣi taɣi maa na bɛ daa niŋdi news maa bɛ maa kɔŋ a jɛli shee a yuli bee shee niŋ ka bɛ ka a yɛn taɣi A ku a ku ŋmɛli a ku ŋmɛli wasu sa shee a ti ŋmɛli gba GTV so ti ku zaŋla the second year maa ni sani ti ʒiya saha shɛli ŋɔ sinii shɛli yina ka mali yaa pam lala sinii maa ti boli la labzɔrɔ 3 and 4 di 1 and 2 la pun nyɛla din yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa nyɛla din yina Di nyɛla a na bi yuli li mi ti tira lahabali ni di tu ni a ti ku lala sinii ŋɔ maa lihi. Di nyɛla din viɛli pam, story line maa viɛli pam ka nimmohi lan be lala sinii ŋɔ maa puuni pam. Dini n-nyɛ Labzɔro 3 and 4. Ti daa pun yi 1 and 2 na, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa gba zaa sa nyɛla din kpe daa. Ti yɛn zaŋla di taachi taai ka labina nti yɛli di yɛltɔɣa biɛla ka naan qualify di chaŋ shɛm chaɣ ti deei taachi maa ka kana. Hey, Nyama, I call a little go pick The would know so be ma. Don't you know that? Sir, ninvuɣ biɛri ŋɔ gbahi o ni yɛn saɣi ka di lihi ba tuma ni m-paɣi li. Boss, a mini a date ka chɛ yi o kubu n-niŋ n nuu ni. Minti kam ka n ko n-zaŋ ku n zo maa. N bɔri ni n yɛl a ka a baŋ. Yaa nya ni o yi beni m-piɛri ti ti yaɣi, ti yirila o yaannim kɔba zuɣu. Amaa a niŋ ti mini ma zuŋɔ, a saɣi ti ni mali di baŋsim. A boy maa m-bɔŋ o mirisi ti tabili dikpuni. Amaa m bɔrimi ni m baŋsi a ka a baŋ a ni nyɛ lala n zo maa, o ni niŋdi maa nti di ti nasara, nyin mi n-ti min a zaa nasara ka o ti, ka chɛ ti ku kpe sarika ti ku. Di shiri niŋ ka wɔbigu ni o jɛŋgbarigi zuli zaya, ka a nyɛli ka yɛli ni nyin gbibila a adalichi ni a ka so polo. Di kariya ka jɛŋgbarigi nini taɣi a adalichi dahin shɛli kam. Okay, then allow cash out kan ba. Bɔni cash out? Next time yi tɔri ka kpɛ ni ti yɛn liɣi ka a niŋ fa waɣila ʒim ni puhi kpɛŋɔ. Yɛla n-nyɛ ya, nir yi kana ti bɔri bini a sani, ka a ka di bi tu ni a yɛl o jɛrilim. Afa ka hankali. Shit, man. Jiyara Bahubali! Ka ninvuɣ biɛri tumtumsa zuɣu ka dunia diri wahala. Di dirila wahala domi ninvuɣ suma ni fola zuɣu. N di yɛla yaa zaŋ mi n-tin na, ka deegi a dini. Zuŋɔ ka yɛtɔɣa kam yɛn ŋmaai, amaa nyini, a ku kuli ni alaafee. Shɛb puya zuɣu ka shɛb kɔŋ bɛ nyɛviya, ka shɛb wahalanim bahiri yoli. A yi yɛtɔɣa ŋɔ maa, di ka malibu. Ya ni ku yaa yaa yihi ma a nuu maa, yihi ma a nuu. Toma tuma shee ni ti jɛba bɔ ŋɔ sori yiɣisira. Ni ka bidibiga daa yina ni o ti zaŋ o nyɛvili taɣifa dunia bahi, ti sinii la tuɣili m-bala. Labzɔro 3 and 4. Ti ni zaŋ sinii shɛli taachi taai ŋɔ maa din ka ti pii yuli boli Labzɔro 3 and 4. 1 and 2 maa daa nyɛla din pun yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, 3 and 4 maa gba zaasa pa nyɛla din kpe daa ka ti na ku kpamda jaande. Di yi niŋ ka a daa pun yuli 1 and 2 maa, 3 and 4 maa pa nyɛla din niŋ available a ni tooi nya li. Nyin ŋun mi gba na bi yuli 1 and 2 maa mini 3 and 4 maa zaasa, di zaasa beni a ni tooi chaŋ ti pii li. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a mi ka bɛ kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni bɔŋɔ, di yɛla di puuni a nyɛla a ni yɛn nya shɛli. Sinii maa nyɛla din viɛli pam ka sa ʒiɛhili nuu ni. Abdulbasir Kulchiri, Labzɔro 3 and 4 nyɛla din yina lala sinii ŋɔ maa a yuli li? N gɔhi ka. N gɔhi ka ka viɛli pam. Serious ka yaa. Man gɔhila sinii maa ka n nya din viɛli shɛm di yɛn nyɛ ŋɔ maa chaŋ ku yɛli Dagbaŋ. So a general assessment of the movie? 100%. Bee 99.9 because bɛ ni binshɛɣu kam ku tooi niŋ 100%. So man ni yuli like n bi nyari polo kaman from acting, editing and di ŋmaabu maa binshɛɣu kam bela on point because ni yɛri maa maa mi ni movie producer n nyɛ ba ka n director ka ka ŋmaari ka niŋdi binshɛɣu kam so man yi ti yɛli ye a yi ti bɔhi ma ni n assessment di tu ti ni n mali voobu voobu shɛŋa ni yɛn vɔhi vɔhi li so man yi ti yɛli yɛri viɛla nyini ŋun yɛn dam yuli maa dim suɣulo dam chaŋ ti yuli di yi bi viɛla nyin kana nyin zaŋ na man kpe m bo laɣiri ti a ka deei a yi dalila 7 cedis maa ni ti a 10 cedis ka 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 deei n ka niŋ a charge pahi di ku ka problem man gba n ku za kpe ka ya yɛri yi bi viɛla nyin zaŋ na ka deei la. Okay. Nyin pun yuli 1 and 2 ka lihi 3 and 4. 3 and 4 maa in particular a favorite scene nyɛla din sani di puuni. 3 and 4 maa yaa n favorite scene nyɛla man favorite scene ku nyɛla lala ending scene maa like ending maa ka ending maa ka n check a mi Salima like n diri fiila shɛŋa tiri taba maa particularly Salman ni Panta ni yɔhim ma o chaŋ building maa ni ka di ti nyɛla ŋun pun plan ahead of him nimaani concept shɛli bɛ ni zaŋ n chaŋ nimaani maa di move ma pam n na ka biɛli ka n check nimaani. So like the likes of Salman be di puuni Panta be di puuni Banasan be di puuni Kpaliŋkpaa be di puuni like lala niriba ŋɔ like bɛ assessment ti chɛli bɛ ni pun act film shɛli are you satisfied with role shɛŋa bɛ ni play maa? Very very satisfied very very satisfied ban ti dii maa ka siɣiri maa kpaliŋkpaa ba maa o nini kuuya pam o bi mi Naawuni excuse me to say film maa na like maybe Labzɔra ŋun perform Labzɔra o mini o bia maa o mi Naawuni because bɛ ni zaŋ fom jilin shɛli diri maa ninsal nyin diri yɛn be laa ni. Ma maa daa pun yɛla yɛn bɔhimla tuma dibaa shɛm din chɛ kaman chɛli di tɛha biɛri zuɣu kum daadaka niŋ kpahibu ni dee kaman so ni nya accident ka o fiili bɛni ka n teei li maa so di zuɣu kaman n chɛli because a yi kpahiri kum daadaka biɛɣu yi niya a mind zaa ʒimi di tu ni so kpi ka bɛ kana ti da. Bee ka so kpi ka bɛ kana ti haai kum daadaka. A mi lahi nyɛ straight n teeri moto nim fiiri bɛ a yi ni a tɛhirimi ni di pa shɛli so yaa crash accident mi niŋ ka din viɛli bala so tuun shɛŋa bɛni a ku bɔhim li n tumda afa maa la zibili n bɔŋɔ zibili maa man wolim ŋɔ mi je di tu ni a gba bo tuun shɛli tumda dakoya di tu ni a gba bo paa ni o teeri o ka family so ŋun o bi mi din be ni. Ok so ti na kuli yɛra lala tɔbu yɛltɔɣa ban na bi yuli li salinli maa kuli nyɛla ka siɣiri n beni ka mali o paɣa ni bia ka di nyɛla ka siɣiri tuma maa kuli tumdi ka n bahiri mɔri ka maani dundɔŋ maa yɛla ka siɣiri tuma maa kɔŋko n-kuli nyɛ o tuma ka ti paai saha shɛli ka tiŋ maa ni niriba bi lahi kpira di mi ko n-nyɛ o tuma ka kum lu dundɔŋ maa ni, ka kum fiɛbi kasiɣiri ŋɔ dapali ŋɔ hali ka kasiɣiri maa ti boli bia maa na ti yɛl o kaman o zoomi suɣ o. Ku shɛli din na yuli lu dundɔŋ maa ni maa, di bi yi shɛli pahi la zuŋɔ daba ayi o bi nya tuma. Niriba bi kpira, balee o ti sɔɣi ka nya laɣiri m-bahi ŋɔ, so o dii chaŋ kum maa beni maa. Bibila hankali o di yɛrimi ni o mali bia ŋɔ suhi ka di kpe bia ŋɔ ŋun hankali ni kaman di tu ni niriba so kpi. So yi kpi bini di. Din nyɛ bia maa ŋun ku lahi nya chance, a yi domi gbihiri a yiŋ sambani ni, to a mini kuɣ jɛbinli m-bala din je n-wurim maa zuɣu. O ni nya a la kuligi ni o ni to a niŋ kom ni. So lala ka o be halli ka ba ŋɔ ti kani ka bia ŋɔ zaŋ li zooi n-zaŋ kpe tiŋ puuni. Niri ni yi shiri kuugi o bilim ni ka o ti zaŋ li zoogi, wula n-yɛn nyɛ o biɛhigu? So salinli maa ni ku n kpɛri tam yɛtɔɣ shɛli zuɣu m-bala ŋɔ maa, ka di kpamla jaande a na bi lihi. Ti saha maa nyɛla din paai zaasa. Yɛtɔɣa din saŋ ka a mali ni a zaŋ pali labisiri sinii ŋɔ ni nyin maŋmaŋa general yɛtɔɣa shɛli kam zaasa a mali ni a zaŋ pali ni a yɛn puhi shɛba. Yɛtɔɣa ŋɔ maa din kuli nyɛla repetition ka n lahi labiya la. Film maa man yɛli a yɛri viɛli pam. Kpaŋ a maŋa ka a gba zaa piili n nya because ti ni yɛri ŋɔ maa from bumbo tinim noli ni ka a wumdi maa so ni nyabu mi n gari a ni wumdi shɛli maa so yimaŋmaŋ yi dan chaŋ ti nya din be din ni n tiɛha a ni puhi ka fa. Bani ka a mali a puhiri suŋ maa zaŋ ti? O zuŋɔ n puhigu maa galisimi n niŋla puhigu group A mini group B. So group A nim maa because n malila dee n pirinima try tin daa dali maa tin daa laɣim ti yiŋa amiliya ŋɔ bɛ daa fiɛ ma pam so n piri saara beni n piri Ubaida ni n piri o ka luɣi n piri Sadiya so ban ti yɛn piri o ka luɣi a wumda dee a puhi suŋ bɔŋɔ ka n dee m mali puhira dee n piri Abiba daa nyɛla ŋun kani last previous time maa Naawuni zom o nambɔɣu ka chaŋ ti puhi n baby one beni o ʒila dee bank maa ni daa be shɛli maa bɛ ni kɔhiri namda nim maa shɛli maa n kɔhiri shinkaafa so a wumda zuŋɔ a special puhigu bɔŋɔ a kɔŋko dini a ku n ku nyɛ wayijira so ka naan puhiri kuchiri crew maa zaa sa ni ŋun kam yuundi program ŋɔ. N baby one beni Bashasha di tu ni n puhi o gba Bashasha a wumda Bashasha a wumda gba zaa puhi. Yes, zuŋɔ asibiri Naawuni be suŋ alahiri ŋɔ ti mali amiliya nima. Tuuli n yi kpɛri mi nyɛla ŋun mali amiliya. Lala amiliya maa ŋuna man ku yɛli daa booi chihangu. Ti mali amiliya Naawuni be suŋ zujuŋ m bala ŋɔ maa. Tɔfik Waɣila Bɔga nyɛla ŋun mali amiliya. O yɛn lola bihi piriba Fati Jalili amiliya. So Naawuni yi paai ti Naawuni be suŋ ŋɔ n ku bala ŋɔ maa alahiri ŋɔ ti zaasa nyɛla ban yɛn laɣim zujuŋ. Paɣa yiŋ nyɛla zujuŋ, doo yiŋ nyɛla zujuŋ. So Naawuni gaafara zujuŋ. Naawuni be suŋ ti zaŋ suŋ mini ŋun kuli nyɛ ŋun maa yɛli mini ŋun kuli nyɛ police maa hali di zuɣu ka ti zɔri na kuli mali yaa so man daa amiliya n-ku bɔŋɔ maa n gba yi ti yɛn niŋ ŋun gba suli amaa amiliya ŋɔ maa ŋun sa so nimdi sa kuli pala sokam zaa sa zuɣu naɣibahi sa bi tɔhi m-be n-ti a teei ka a wuhi o sa kuli nyaɣili niŋ m bɔɣu la so assembly man yaŋa zujuŋ m-bala ŋɔ maa zujuŋ assembly man yaŋ ka lala amiliya ŋɔ maa ti yɛn lu labizɔri yiŋ shee maa n-ku bala ŋɔ maa Naawuni gafara Tɔfik Waala Bɔgasa nyɛla ŋun mali amiliya o mini bihi piriba Fati, Naawuni gafara, Naawuni be suŋ m-bala ŋɔ maa. Tisa, Tisa lu amiliya maa naai. And of course, Tisa lahi mali amiliya shɛli, Jaru gba nyɛla ŋun mali amiliya aka Omali Pu! Omali! Omali gba zaa sa nyɛla ŋun mali amiliya. Di see niŋla Ababu, Ashum mini Jɛma ʒee m-bala ŋɔ maa, kunkuni maa zuɣu shee maa, kula bɛ ni kuli kɔhiri matirɛsi nim maa luɣ shɛli maa. Jaru gba sa nyɛla ŋun mali amiliya Naawuni be suŋ. Gumbihili gba zaa sa, o Naawuni be suŋ ŋɔ yɛla beni. Wɔrigi maa maŋmaŋ, Afa Adam, Big Adams. Adam nyɛla ŋun mali amiliya n-tiɛha Chief Palace yɛri yɛri maa zaasa Leo Leo ni yɛm zaasa n-ti tabili Chɔɣunim zaasa ti sa mali amiliya Naawuni be suhuya Big Adams gba nyɛ ŋun mali amiliya Hip Life Kaboon Na bigger nim daa start rap ka niŋ so hip life ka bo n Adam ŋun give up so naawuni be suŋ amiliya nim maa sa yaɣiya din kuli nyɛ shɛm bala Tɔfik Waala Bɔga Zujuŋ o sa mali amiliya and of course Baron di Jaru ni ti tabili Big Adams na amiliya nim maa zaasa ti sa ai take away dibaata ti sa qualify di zaasa So Naawuni gaafara din kuli nyɛ shɛm bala, kpe ka saha yɛn saɣi ti ti zuŋɔ dabisili ŋɔ ka yɛn zaŋ ka puhi ka paɣi sokama zaasa. And of course, ban be Ankara, last information ka yɛn zaŋ ti ban be Ankara, n na kuli teei ya mi, on the 5th of September ti mali movie premiere, Majority nyɛla ŋun yihiri sinii ka boli di garigibu 1 and 2. Naawuni paɣi ti on the 5th of September di premiere nyɛla din yɛn niŋ tabata. Din tooi niŋ ka bakɔi shɛli din kanna ti zaŋ lala movie maa di yɛltɔɣa n-zaŋ tin ya. So din na kuli nyɛ shɛm ban ŋmali kpe ka saha yɛn saɣi ti ti. N yuli m-booni Abdul Somed Samakusi, Freshman din nyɛ producer, Nasara Zai, personal manager. Kpe ka m mini ba zaasa yɛn zani ka chɛbisa. Naawuni be sɔŋ Aisa Bɔrma n sani be waala yaŋ asamli maa yiŋ zuɣu. Salamu alaikum. Sa. Officer. Alaafee. Alaafee ka kpɛna. Ʒini ma. Officer. Alaafee ka n kpɛna maa. N paɣa ŋɔ ka n zaŋ na. O chani je dabba ka n wolimi o hali n wolimi o ti je. Ka n zaŋ o na yɛ ti darigi o tili tiŋa. To ti yɛn niŋ shɛm yaa. Eh? Officer. Nyin lammi yiŋa. Laawo. A baŋ laawo. Lammi yiŋa. O na darigi o tili viɛnyɛliŋga. Bia na chani doli dabba. Eh? Eh? Na chani doli dabba. Eh? Na chani doli dabba. Eh? Eh? Officer! Officer! N daa labina n daa zaŋ paɣa yɛ saɣasimi yo o chɛni doli dabba to biɛni ka bi lahi zaŋ o chaŋ ashibiti ka bi ti chɛ o ka ni o malila gonorrhea sa Officer, ka di konko ni AIDS. Nation.